А именинник ву шу? Ву да. Ас ца дон. А, Адам, ду праздник там. Ву да. Ву боху кхаа иза. Дуьйцуш ду сайн тхо. Самовар баш праздник дац? Да, да, да. Юла, да. Юла. Иза дӀабаккха коьртара куй, я. Ала зайд, ала, готталча лаьцна ши кхо дош ала, готталча дийца ду кхаа, хӀунда ду готта, дикка кӀант ву, хӀоьттина ву. Ала, Дала дукха ваха войла. Дийца хьуна хьайн доьдуш нах ву. Адам дикка кӀант ву. Дийца шорта ду дикачара, нах ала, ма дикка. Вижина Ӏаш, муьтӀа пене хьан ерзайна. Дала декъала войла, Адам, Дала дукха ваха войла. Дала декъала войла. Иштта кест-кеста хьакхойкхур хир. Дала мукъ лахь. Ца хууш Ӏаш хилла, хӀинца дина дала кест-кеста хьакхойкхур. Могушалла, Адам. Дала могушалла войла. Дала декъала. Аьтто. Даг ма бу дора, вовшах везан. Амин. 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 Хан дахар хилла. И бу, и бу. Кест-кеста я вой вай. Амин. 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 Вовшах деш, вовшах деш. Хьакхойкхуш хилла, ай, де, шераш сигза баьккхича къанал ма ву. Валлахь, догӀуш сан бу ас, шалон санна ду кхой Ӏаста. Хаьхкина догӀу санна. ХӀун де, дукха сих-сиха хьовш шу? Амма дац. Новый хӀума ене хьовш. Новый хӀума ене хьовш. ТӀаккха хьадогӀур ду тхо. Прогулка хӀума ене. Дика. Вечерний. Дала декъала войла. Амин, амин. Иштта дуьйцуш, кест-кеста дӀахьеха Дала пурба лойла. Меттиг йолуш ю-кх шу хьадаьхкича. Дела къинхетам. Шу доттагӀа ву? Да, я. Да, ву аша.